السلام عليكم الشباب. Alors في هذا الفيديو هذا غنديرو تصحيح ديال واحد TD ديال thermodynamique S1 ديال les filières SMP, SMC, SMA, aussi les classes préparatoires pour les filières 3 MPSI, PCSI ou TSI, d'accord? Alors on va commencer la correction de cette série là. Alors on commence par l'exercice numéro 1 qui est un exercice qui traite les dérivées partielles, d'accord? Allez-y, on va lire tout d'abord l'exercice. Alors, soit f la fonction des variables réelles x et y définie par une fonction f qui dépend à la fois de x et y est égale x carré y moins y à la puissance 3. D'accord? On a quatre questions. La première question, calculer f de alpha x virgule alpha y où alpha est un nombre réel. C'est une constante, d'accord? Deuxième question, calculer les dérivées partielles du premier ordre de la fonction f, c'est-à-dire la dérivée de f par rapport à x avec y constante et la dérivée de f partielle bien sûr par rapport à y avec x est égal à une constante, d'accord? Après, dans la troisième question, on va calculer l'expression de x fois la dérivée partielle de f par rapport à x avec y constante plus y fois la dérivée partielle de f par rapport à y avec x constante, d'accord? Et la dernière question, on déduire l'énoncé général du théorème d'Euler relatif à une fonction homogène de degré n, d'accord? Allez-y. Alors, on va essayer de calculer f alpha x virgule alpha y. Alors, on a déjà la fonction f x y est égal x au carré y moins y au carré, et la puissance 3, pardon. Alors, on va remplacer, فيما تلقاو x نعوضوها ب alpha x، وفيما نلقاو y نعوضوها ب alpha y, d'accord? Alors f de alpha x plus virgule alpha y est égal x اش تولي alpha x, alors alpha x le tout au carré fois y, c'est alpha y, moins alpha y à la puissance 3. On va développer le calcul. On obtient alpha au carré x au carré fois alpha y moins alpha à la puissance 3 y à la puissance 3. D'accord? Alors alpha au carré fois alpha, c'est alpha à la puissance 3 fois x au carré y moins alpha à la puissance 3 y à la puissance 3. كتبان لنا alpha à la puissance 3 كاين هنايا, donc on obtient alpha à la puissance 3 facteur de x au carré y moins y à la puissance 3. Alors si vous remarquez bien que هاد l'expression هادي, c'est quoi? C'est f de xy. هذه كاملة هي f xy. Donc c'est alpha à la puissance 3 f de x y. Voilà, c'est ça la fonction alpha x virgule alpha y. Voilà, on a calculé. On a trouvé plutôt l'expression de f alpha x alpha y. دابا هاد la fonction هادي نقدروا نقولوا عندها واحد degré 3 حيت عندنا عطاتنا alpha la puissance 3, d'accord? Deuxième question, calculer les dérivées partielles. Alors, on va calculer les dérivées partielles. Comme d'habitude, on va écrire notre fonction qui dépend de deux paramètres, deux variables, x et y, moins y à la puissance 3. Donc, la dérivée de f par rapport à x avec y constante. بالنسبه اللي ما فاهميش la dérivée partielle، هي كتشد هاد la fonction هادي، كتعتبر ان هذا اللي خارج القوس كلهم هاد les variables اللي كيكونوا خارج القوس ce sont des constantes، يعني كتعتبر بحال شي ثابته وكديريفي تديريفي la fonction juste par rapport هاد ال variable اللي كاين لداخل, d'accord? Alors بالنسبه لهاد la fonction اش غتولي y carré fois y, x carré fois y. هاد y بحال شي constante دابا وهاد y la puissance 3 بحال شي constante, d'accord? Alors اش تعطيني هادي؟ تعطيني y fois dérivée ديال x carré نديرو prime moins y à la puissance 3 prime. هادي قلنا c'est une constante، الاشتقاق ديال واحد ال constante égale 0. Donc اش يبقى ليا؟ هي ال dérivée ديال x carré يعطينا 2 x، يعطينا 2 x، بقات y fois y. هذه هي la dérivée partielle ديال la première dérivée partielle. La deuxième dérivée partielle, puisque عندي deux variables، يعني غتكون عندي. La deuxième dérivée partielle, يعني غنديريفيو par rapport à y en considérant que x, c'est une constante. D'accord? Allez-y, alors on va considérer que x carré dans ce cas est égal à une constante. Alors, c'est x carré, y prime, moins y à la puissance 3 prime. Alors dans ce cas, il faut faire attention. Y ماشي constante. Alors si c'est une variable, alors غادي نديريفي هاد y à la puissance 3 تعطيني. Alors dérivée de y تعطيني 1 هي x au carré moins 3 y au carré. كما كتعرفوا dérivée ديال x à la puissance n، هادشي راه غير رياضيات، هادشي هي n x n moins 1, d'accord? عقلوا على هاد المسائل هادو. Ça marche? Voilà la deuxième dérivée partielle. Allez-y, on passe maintenant à la troisième question de la série, de l'exercice. Alors, calculer l'expression x fois la dérivée partielle de x par rapport à x et y fois la dérivée partielle de f par rapport à y. Alors, x fois la dérivée de la fonction f par rapport à x avec y constante, plus y, dérivée partielle de f y avec x constante. Alors x fois, on ouvre les parenthèses. Alors la dérivée حسبناها قبيله شحال هي؟ 2xy, 2xy. On va écrire ici 2xy plus, alors y fois la dérivée de f par rapport à y اللي هي x carré moins 3y carré, x au carré moins 3y au carré. On va développer le calcul. Alors 2x carré y plus y x carré. Alors نشر هذه ونشر هذه، x y x carré moins 3 y au carré fois y هي y à la puissance 3. كتبان لي هنا y x carré, y x carré، عندنا 2 3، تولي عندي هنايا 3 x carré y moins 3 y à la puissance 3. Donc هادشي اش كيبان لنا؟ ان واحد 3 كتعاود عندي، donc هي 3 x carré y moins 3 y à la puissance 3. الا رديتو البال شنو هي هادي؟ Pardon، عملت ب 3 يعني نديرها moins. Alors شنو هي هادي الشباب؟ الا رجعت للتمرين ديالنا غتبان لنا هي la fonction f de x y، هي la fonction ديالنا الاولى اللي عطاونا في التمرين. Donc هي 3 3 f de x y، وهاد ثلاثة هادي هي ديك ال degré اللي كنا لقينا قبيله، ال degré ديال هذيك la fonction alpha x alpha y, d'accord? Alors هنا غادي غيبوزيو la question 4, d'accord? وهي l'énoncé général du théorème d'Euler, d'accord? Alors théorème d'Euler ديال واحد l'ordre n. دابا في التمرين ديالنا l'ordre اللي ال degré اللي كانت عندنا هي 3. دابا d'une manière générale, ordre n، يعني الا كانت عندنا واحد la fonction كتكتب على شكل ديال alpha x virgule alpha y، كتعطينا واحد alpha la puissance n ديال ديك la fonction x y. Donc حتى la dérivée, alors هذيك x d rond f sur d rond x par rapport à y constante plus y fois d rond f sur d rond y avec x constante غيساوي ليا l'ordre اللي هو n. Alors degré ديالنا، degré ولا l'ordre، نقول نسميه degré. Degré dans ce cas, c'est n. Alors هاد la dérivée partielle, si on multiplie x fois de la dérivée partielle plus y fois de la dérivée partielle، غتعطينا l'ordre ديالنا اللي هو n fois la fonction de x y. Alors هاد le résultat, ce résultat constitue le théorème d'Euler. Théorème d'Euler. C'est clair الشباب؟ Voilà، حتى لهنا كنكون ساليت l'exercice numéro 1 من la série d'exercices الاولى ديالي. تهلاو ليا في راسكم، ما تنساوش تبارطاجيو la vidéo مع صحابكم، j'aime, abonnez، الله يعاونكم.